litangani tigangire pole ase family ya Victor Gusira utigire family yanke nchege ntona tebe uchumbe engakie tole tutamere Nyasaye kere Nyasaye araje tukonyora ubugima bwa kana kare abana mwiranire kanisa Nyasaye nabaraye wanongoja ase Kisii County Our Excellency wakolire egasi ya rokanire abana inji yatokore egasi ebiongozi elinde 2027 eli na trawe ngaitote bya bana inji togo jase nationally na roriro yo minto esi okenyuri lende nikimore nasa no rurali shaya abeirembe amaisa abeira makong okombonje njore ke kurwe kiama kya UDA obugima bwa kongire twakageterire nkorure gorali disukense lakini andi atirire buchiguru toretere bintu nse abana inji banyore nande abagusiba mintu obo bakibwa sokire bwa jakire kubinyi korunse igoko botaja gusoko bobombera basoke gochiguru okwo bobombera oyo minto Fred Matiang'i osokire gobori obo president abagusinto isa ine tokobori chikura tigatata na into tobori mambi tosiku abangina chikura chomo gusi na into na abange tore bwata chiga bipande ne kati na litora ako ni into tosiku mwanchirebo anda bangine into kubasabira ibora so bonge na into tutwale numbers abagaka kolega sinyasaba tumete muibore muno komo kenyonyanja na into tonyore namba tonyoro president buyamano asama lieta ngoro komo shimiwa Paul Komba Yema korusa utumogirango mchenomo jumbe okubambera omo jumbe Silvano Sosoro echiruip no wangu etabuone osa inyuma kwenda bwa embuyamano Teneinegaiga ne product ya Nyaenya ikiagera naona kinderete sobo aligitenga kirongo Samario Kindo Boys naona amenyete mwabo igonga nacha buno muhiri na ande buno mugambi soja number 1 yabo tinda kitako mutambe Samaria tangoro corona donga gachira na inche igondo mu MCA we wodi ya muticho South Mugirango uno yo minto akwanire no maendo bogima babera bokongu abana inchi ba Kenya obogima barabwa ira bokongu na inchi no chorera sekia mekia UDA no tora serikali elie nene lakini rero bogima bwa kongire obogima bwa kongira abantu baito o maena gosobolimo obo ire egento twale gosaba igotoko baba toereru tubwate esoja ito gaiga number 1 Our Excellency the Governor ngotwale direction buno mugusi asa goteba 2027 12 pinoto koligero ligo jero maana gosobolimo bale ngaba gochanga sisi baga tebinoto go chimbe ngase moko asante nimeshukuru sana.